bulan Desember ya, otomatis kan ini sudah hujannya secara intens ya. Otomatis biasanya imun tubuh tuh menurun ya. Jadi apa aja sih yang kita butuhin ya? Yaitu produk Dr. Zaidul Akbar yang sudah terkenal, yaitu madu JSR Sangket ataupun yang multiflora ya. Ini lebih manis, kalau ini lebih ke rasa buah-buahan gitu ya bun. Sesuaikan sama kesukaan anak-anak ya. Terus yang kedua adalah pakai Fix Me, ini buat batuk dan pilek ya. Kalau batuknya sangat kronis, ditambah dengan Fix Me Habatsia. Ini cocok banget buat keluarga kita.